ما بعدها. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. Amin amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah alim malam hari ini. Mudah-mudahan kita dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita barataan rezeki yang halal, yang luas, yang banyak dan berkah, dan mudah-mudahan kita barataan panjang umur di dalam taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, dan dalam keadaan sehat wal afiah, dan mudah-mudahan kita barataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat beliau, kerabat beliau, istri beliau dan zuriat beliau, dan orang yang meneruskan risalah beliau ila yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Dan kita perbaharui niat kita sahajaku beriktikaf di masjid ini dan menunggu waktu Isya karena Allah Ta'ala. Halaman 4, Al-Mabhathu Tsani. Nah, jadi kitab yang di tangan bian itu, tahu binian ada dapat lah. Ada. Jadi ulun samakan terjemahannya lawan nang Arab. Ini nang Arab, tuh nang berdua tuh Arab. Jadi halamannya ulun samakan. Kenapa? Kalau pian betakun kenapa jadi Tagana di tangan pian Tagana pada ampun kami. Karena memang terjemahan tuh Arab tuh sedikit tulisannya, terjemahannya banyak. Jadi Tagana sedikit ulun mau editnya tenang. Nah, jadi kenapa jadi diterjemahkan seperti itu? Supaya membantu buhan pian. Nah, kalau misalnya ada sempat mencatat, tinggal pian kodak, ya kan? Untuk pengingat, kan ilmu itu harus diikat. Dengan apa diikat? Dengan dicatat. Itu ilmu. Bila kada hilang. Makanya kan apa namanya? Zaman Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu wa arda, Al-Quran diadakan di mushaf akan. Bayangkan pian jakanya di zaman Sayyidina Utsman kada dimushafkan Al-Quran, wah, ya kalah. Jadi di asalnya di apa model kayu-kayu, di kulit-kulit kambing, lalu dimushafakan. Nah, ilmu harus diikat dengan apa? Dengan dicatat. Nah, itu jadi ulun sengaja samakan halamannya supaya mempermudah ulun baca bahasa Arabnya, pian menjaga dengan bahasa Indonesia itu tadi. Lalu kenapa pulang diadakan buku seperti ini? Supaya kan ada di dalam hadis, kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban wala takun khamisan fatahlik. Jadilah ikan kurang nang alim. Sulit Bapak Ibu, sekarang ini sulit untuk nang bujur-bujur alim tuh. Mun kada kawa barang nih barang nah. Au muta'alliman, atau orang nang belajar. Orang nang belajar itu ada buku atau kitab, ada pulpen mencatat. Nah, karena ulun lihat buhan pian memperhatikan ulun aja, ya kah? Ada nang memperhatikan zahiran wa batinan, ada nang memperhatikan batinannya aja. Hanyut. Jadi diadakan buku ini, kan? Nang rajin tuh pian au mustami'an, mendengar, tulak hadir di majelis mendengarkan. Ini termasuk nang disuruh jual. Cuman supaya naik level. Nang asalnya mustami'an jadi muta'alliman. Nah, jadi menjaga ya. Biar pian kada melihat, ulun paham nih ada nang kada melihat, kada ingat mau kacamata. Misalnya nih, ai jangan mengikuti barang nang kebagian. Wala takun khamisan, jangan jadi nang kelima. Maksudnya
alim kada, belajar kada, mendengarkan kada, mencintai kada. Wala takun khamisan, jangan jadi nang kalima. Fatahli, alim kada, belajar kada, mendengarkan kada, mencintai kada. Nah ini jadi celaka. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Nah, nang ulun lihat nang selama ini banyak buhan pian nang jadi mustami'an. Nah, supaya naik level, jujur kah naik level dia lah, naik tingkatan. Nang asalnya mustami'an, mudahan termasuk jadi muta'alliman. Nah, halaman keempat, al-mabhatsu tsani, fadlul masyi ilal masajidi, keutamaan berjalan menuju masjid. Baik itu berjalan bujur atau berjalan pakai apa? Gojek misalnya. Kendaraan, mobil, sepeda, ya kan? Waradat nususun katsiratun tadullu ala fadli dhahabi ilal masajidi. Banyak dalil-dalil atau nas yang menunjukkan keutamaan pergi ke masjid. Khususan indal masyi, khususnya nah dengan berjalan kaki. Itu. Jadi orang nang parak lawan masjid bagus. Kenapa jadi bagus? Karena selalu senantiasa nyaman ke masjid. Nang jauh dari masjid bagus juga. Kenapa? Tak banyak pahalanya apabila ke masjid. Tapi jangan jauh bandar rumah bawa kendaraan sini nang paling jauh siapa sini? Adakah nang bisa nang paling jauh ulun bisa sinilah. Ulun misalnya berjalan mulai gerlia situ bah buan pian baisah sampai ulun. Ya kan? Maksudnya itu tuh perginya itu ya kan? Cuman khususan indal masyi. Lima fihi min raf'id darajat. Kenapa? Karena hal ini apa? Ada pahala besar di dalam pergi ke masjid tadi. Wa mahwis sayyi'at, dan menghapus akan kesalahan atau dosa-dosa. Setiap kita melangkah, dosa diampuni. Melangkah lagi, derajat ditinggikan. Pokoknya orang nang ke masjid itu pahalanya besar, dosa diampuni. Nah ini cukup benar dah untuk jadi dalil, untuk jadi pengingat atau penggugah penambah semangat kita untuk rancak-rancak ke masjid, terutama sembahyang 5 waktu. Kama fil hadits sahih an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, sebagaimana di dalam hadis yang sahih diriwayatkan daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Nah, jadi di situ nang terjemahan itu apabila ada hadis ulun tulis Arabnya lalu ulun terjemahkan. Nah, selain terjemahan hadis atau terjemahan Quran itu ulun tulis pakai nang terjemah itu pakai terjemahan nang di sini Arabnya itu. Nah, ini sekilas info. Jadi bilanya Al-Quran ulun tulis kalimat Arabnya dan terjemahnya. Bila ada hadis ulun tulis kalimat Arabnya dan terjemahannya. Jadi pian jangan bingung kenapa belain dia lawan di buku, karena ulun membaca dari Arab. Dari Arab dan ulun mengartiakan tuh sesuai apa namanya dengan kalimat nang di sini. Adapun nang di buku tuh beristilah.
disusun katanya supaya apa? Supaya bagus, supaya nyaman difaham. Jadi seandainya belain sedikit kada apa-apa. Itu hanya membantu pian aja apa nang dibicarakan di dalam majelis ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ghada ilal masjidi aw raha, a'adda Allahu lahu fil jannati nuzulan kullama ghada aw raha." Siapa orang yang pergi ke masjid waktu pagi kah, waktu sore kah, maka Allah menyiapkan baginya di surga, menyiapkan baginya ibarat jamuan atau menyiapkan bangunan, menyiapkan tempat baginya karena di surga. Artinya mun disiapakan tempat berarti nang disiapakan tadi cagar masuk surga. Jadi amalan masuk surga itu tulak ke masjid untuk apa? Baik itu sembahyang berjamaah, baik itu ada majelis zikir, baik itu ada majelis salawat, baik itu ada majelis ilmu. Pokoknya hati kita harus cinta, suka, katuju dengan masjid ini tadi. Nah itu dulu, ya kah? Dosa diampuni, derajat diangkat, surga disiapakan. Orang nak ke masjid nih, ini tahu kita, ya tuh koler juga lagi ke masjid. Nah ini pertanyaan, kenapa jadi ulun andak di bab pertama ini kisah masjid? Karena apa? Karena zaman wahini ya kah banyak nang kada tahu lagi lawan masjid. Tapi buktinya saja megah bangunan masjid tinggi, bujur ay megah. Cuman kegiatannya coba lihat. Nang maisi, nang senior ka junior kalun betakon. Itu kalimatnya halus sedikit, mentah kasar kayak ini. Nang maisi, nang tuha ka, nang anom ka. Nah, itu. Oleh karena itu, buhan kita nih dapat ilmu di sini. Yuk kita sambat, kita sampaikan lawan anak-anak kita, lawan cucu-cucu kita. Bujurai, informasi itu nyaman didapat wah ini di media sosial, ya kan? Nyaman informasi ilmu itu nyaman didapatkan. Cuman lain papadahan kita, informasi dari kita kepada anak itu lain lawan inya nang mendapatkan di sosial media lain. Ujar kita, nah yuk kita ke masjid subuh nih, nah pian hendak jadi orang nang sukses, pian hendak jadi apa? Hendak jadi presiden, hendak jadi gubernur, hendak jadi polisi, hendak jadi tentara, silahkan hendak jadi apa aja. Tapi ini nah ke masjid dulu pian. Mun pian katuju lawan masjid, pian hendak jadi apakah? Insya Allah berkah. Hendak jadi apa? Garang ikam nak. Lalunya menjawab, hendak jadi gamers. Wow, tahu pian gamers lah. Nang ketujuh main game tuh nah. Ini jadi duit kalau tuh di YouTube tuh. Nih tuh zaman wah ini nggak kanakan ya kah? Zaman pian. Suala tak pikir jadi gamers sudah ada. Nyawa ini rai. Nah cuman apapun itu kehendaknya, apapun cita-citanya, kita harus dasarinya dengan ilmu agama. Nah, enak masjid ayo pian nak main game silahkan, tapi bila orang azan lapas game tuh mayang. Kira-kira kawalah. Main game pian lah. Bisa menang main game nih. Amun sekilas tuh lu lihat pinanya ngalih bang. Soalnya bilanya sudah login, tahu pian login, sudah mulai main game tuh bahaya dah. Huitan bakuriak giganya kada mendengar. Haha-nya aja. Nak ha. Nak ha. Terus
Kerapnya asik main game. Nah itulah zaman sekarang. Makanya kita dasarinya dengan ilmu agama. Mudahan kita selamat, anak-anak kita, cucu-cucu kita, mudahan selamat dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kemudian wa fil haditsil akhar, di hadis yang lain, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Rasulullah bersabda, ala adullukum ala ma yamhullahu bihil khataya wa yarfa'u bihid darajati. Qalu bala ya Rasulullah. Qala isbaghul wudu'i 'alal makarih wa kathratul khuta ilal masajid wa intidharus salati ba'da salati fadzalikumur ribat fadzalikumur ribat. Itu Arabnya ada tak? Ya kan? Ujar Rasulullah, hendakkah aku tunjukkan kepada kalian sesuatu yang bisa menghapus akan dosa dan mengangkat derajat. Hendakkah buhanikam amalan nang bisa menghapus dosa nang mengangkat derajat? Pasti dah tahu pian jawabannya apa? Karena babnya bab ke masjid, ya kan, nyatai tentang itu. Qalu, ujar sahabat, bala ya Rasulullah. Nggih. Bala ini Bapak Ibu tahalus pada naam. Hendakkah buhanikam ya Rasulullah tahu amalan nang bisa menghapus dosa nang mengangkat derajat? Ujar sahabat, bala. Inggih. Mun bahasa kita inggih-inggih. Jabatan kalau di bahasa Arab inggih itu ada naam, ada bala. Kalau naam tak kasar sedikit, kalau bala lembut. Bala inggih pun. Apa ujar Rasulullah? Isbaghul wudu'i 'alal makarih wa kathratul khuta ilal masajid wa intidharus salati ba'da salah. 3 amalan nang bisa menghapus dosa, mengangkat derajat. Mudahan kau mengamalkan. Yang pertama, isbaghul wudu'i 'alal makarih, menyempurnakan wudu walaupun dalam keadaan sulit. Contoh aja, subuh atau tengah malam hendak bertahajud, dingin bodoh, tapi jar kita bismillah, ada apa dingin, yang penting aku kawa menggawi sesuatu nang bisa maulah Allah himung dengan aku. Bodoh walaupun dingin, walaupun mengantuk, ya kan, nah rasa nang dicucuk jarum manu banyu, maka dihapus akan dosa, diangkat derajat. Nah ini amalannya nih. Malam nih, mun dilihat dari mohani buhan pian nih katujuh batahajud tong berataan nih. Ya walaupun sepalih balang kambingan. Mudahan nang balang kambingan istiqomah. Nang istiqomah mudahan istiqomah sampai mati. Amin ya rabbal alamin. Tahajud ini luar biasa. Kami di pondok dulu ujar perguruan nang ikam handak ilmu. Ilmu ini luar biasa. Handak ilmu ya kan, mun harta tuh handak jabatan, cuman kada semewah ilmu. Ikam ini handak ilmu nih, buktinya memondok tapi kada menggawi tahajud. Tuh aneh bin ajaib. Kayak itu juga kita hendak harta yang apa, hendak harta nang halal berkah, hendak ini, hendak itu, hendak ini, hendak itu, tapi kada bertahajud. Ini mengisyaratkan bahwa kita kada bujur-bujur dengan kehendak kita itu tadi. Hendak sesuatu mintanya ke Allah, mun bujur-bujur minta bangun tengah malam bertahajud, insya Allah diijabah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kemudian yang kedua, wa kathratul khuta ilal masajid. Amalan yang kedua, memperbanyak langkah menuju masjid. Nah, ini. Pakai apa? Memperbanyak langkah. Sehari kena sejam boleh ke rumah, tulak pulang ke masjid. Kadang bilanya waktu sembahyang tiba, tulak ke masjid. Subuh, sebelum subuh tulak ke masjid. Tuntung subuh boleh ke mana? Ke rumah. Ujar kita, kaina aku zuhur ke masjid pulang. Nah, tuntung berjamaah boleh ke rumah. Ujar kita, aku kaina asar ke masjid pulang. Asar kaina maghrib ke masjid pulang. Isya, imbah Isya boleh ke rumah. Kaina jar kita, subuh aku ke masjid pulang. Nah, ini namanya kathratul khuta ilal masajid, memperbanyak berjalan ke masjid. Nah, ini pulang. Yang ketiga, wantidharus salati ba'da shalah, menunggu sembahyang setelah sembahyang. Makanya orang soleh mengatakan, sembahyang itu pekerjaan utama kita, bagawi itu sampingan. Menghadang-hadang sembahyang kepada sembahyang lainnya, cari gawian, dapat harta yang halal. Itu. Jangan dibalik. Ya kan, nang ianya bagawi, sembahyang selingan, jangan. Nah, ini intidhar salat ba'da salat ya tadi. Imbah maghrib hendak isya pulang. Imbah isya kena hendak bersubuh pulang. Subuh kena hendak zuhur pulang. Terus kita kaitkan terus ini kena maghrib nih hendak berisya. Makanya tadi di awal kita berniat, ya Allah sahajaku menunggu waktu isya. Kaina imbah isya kaitu pulang. Kaina aku subuh sembahyang pulang. Mun kawa aku ke masjid, amun kawa mudahan sehat, nita, mudahan panjang umur. Ini tadi zuhur tadi di Muttaqin, jamaah kami di masjid. Padahal hanya sembahyang semalam berjamaah tetawaan aja, tetawa-tawanya, binanya awak sehat saja, binanya awak profesional aja. Artinya kadang lamak nang jantung sekalinya. Ya kan? Ini tampulu kita dapat umur tampulu. Ya kan? Tampulu ada umur, kita ambil kesempatan. Nih, nah Isya berjamaah langsung berniat biar kita kayaknya ya Allah mun panjang umur, ulun bersubuh pulang di masjid. Nah, mudahan kau mengamalkanlah. Amin ya rabbal alamin. Nah, terakhir di dalam hadis itu tadi, fadzalikumur ribat. Ribat itu dalam ayat Al-Qur'an, warabitu ada di dalam surah Ali Imran tuh terakhir ayatnya, ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Di dalam ayat itu disuruh kita untuk bisa bersabar. Di dalam ayat itu disuruh kita wasabiru, saling menyabarkan satu umat dengan umat yang lain, satu individu dengan individu yang lain, saling menguatkan, saling mensabarkan. Ada kawan kena musibah kita sabarkan, ada kawan kena ya masalah lah kita sabarkan, kita kasih nasihat yang bisa jadi orang sabar. Tuh sabiru. Terakhir warabitu, saling menguatkan untuk memperkuat pertahanan daripada musuh. Nah, sembahyang ini adalah kekuatan umat Islam. Hendak melihat kekuatan Islam, lihati di dalam jamaah sembahyangnya di kampung ini. Nah, ulun awas sudah anak batakon ini jalan beruntung kah? Jalan apa? Yudhistira kan apa jadi sambat beruntung? Di sana lah. Jadi Yudhistira sini. Nah, lihati kekuatan umat Islam yang ada di Yudhistira, lihati di masjid. Bila jamaahnya banyak, nah hebat kurang Yudhistira nih.
Bilanya sedikit, nah berarti kayak itu juga. Ya kan? Hadzalikumur ribat ujar Rasulullah. Nah di situ kau diambil itu barometernya. Kemudian qala al-Imam al-Ghazali fi Ihya Ulumuddin. Imam Ghazali mengatakan, "I'lam anna al-masya ila al-masjid ibadatun maqsudatun bi nafsiha la li ajli as-salati faqat." Ketahuilah olehmu, ujar Imam Ghazali, sesungguhnya berjalan atau pergi ke masjid itu adalah ibadah nang tersendiri kainanya dengan dirinya. Ya kan? Berjalan ke masjid itu pahala ibadah, sembahyangnya pahala pula. Berjalannya aja itu pahala ke masjid. Tentunya hendak beribadah. Wa innama lima fiha min ta'alluqil qalbi bi buyutillah. Orang nang pergi ke masjid, pulang boleh ke masjid. Imbah Johor kena aku asar ke masjid pulang, kena aku maghrib ke masjid pulang, kena isya ke masjid pulang, kena subuh ke masjid pulang, kena tu nak. Itu adalah dari bab ta'alluqil qalbi bil masajid. Itu termasuk nang dikatakan di dalam sebuah hadis bahwa Allah akan menaungi orang nang hatinya bergantung ke masjid. Ya ini orang ini nih nang katuju ke masjid ini akan cagar mendapatkan naungan di mana di hari itu kada ada naungan selain naungan dari Allah Subhanahu wa taala. Saat ini kita panas bila siang, ya kah? Bila siang berpanas kayak apa pian? Panas kah? Panas benar. Ya kah? Ini hanya di dunia. Masih ada naungan. Ya kah? Atap orang, kenopi orang, atau kena ada pohon masih ada naungan. Kaina di padang mahsyar. Bumi rata. Kada ada pepohonan, kada ada gedung, kada ada apapun yang bisa kita jadikan alat untuk berlindung. Kada ada naungan kecuali naungan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, supaya kita mendapatkan naungan tersebut, yuk kita rancak-rancak ke masjid, gantungkan hati kita kepada masjid. Nah, wat taraddudi ila mawatinin nur. Di dalam tulak ke masjid ini adalah itu kebiasaan nang bulang-bulik nih kepada tempat-tempat cahaya. Kita begana di masjid, Allah akan berikan cahaya kepada kita. Cahayanya bukan hanya cahaya lampu, tetapi cahaya yang menerangi hati kita, sehingga ketika kita apapun keadaan tetap bergembira karena Allah Subhanahu wa taala. Dapat rezeki, gembira kita dengan syukur. Dapat masalah, dapat musibah, gembira kita dengan ilmu. Kenapa jadi gembira? Ilmunya ada. Ujar orang nang berilmu ketika dapat musibah ini mengangkat derajat aku, musibah ini mengampuni menyebabkan dosaku diampuni, musibah ini tanda Allah sayang lawan aku. Nah itu orang nang berilmu. Itu orang nang berilmu. Berkat apa? Berkat katuju bulang bolik ke masjid, lalu Allah berikan cahaya kepada hatinya. Bahasa orang tua bahar itu lalu gawian tuh kada rujuk berait. Nah, wa mujalasatil malaikati di masjid, ya kan? Itu adalah malaikat banyak beganaan. Mujalasah, ya kan? Bersama malaikat kita duduk nih, walaupun kita kada melihat, kita yakin di sini malaikat rahmat banyak.
Dengan kita berada di masjid berarti kita memperbanyak duduk bersama malaikat. Nah, kemudian al-mabhatsus tsalits, pembahasan yang ketiga insyaallah kita sambung di pertemuan yang akan datang. Insyaallah ulun hari Minggu. Ini tanggal berapa nih? Ya, Minggu. Hari Minggu ulun tulak umrah, membimbingakan jamaah umrah. Ya kada banyak, 35 orang aja. Inggih. Cuman orang Yudhistira kada ada bang nah. Nih kada ada. Kada banyak 35 orang dan hari Minggu ini tulakan ke Mekah dulu. Jadi ulun minta doakan mudahan selamatan, dipermudah untuk membimbing jamaah, selamat di perjalanan sampai ke Banua pulang. Inggih, jadi kita perai kah Pak? Perainya kah? Menggantiakan kena bab lain kah? Terserah ulun, terserah pengurusnya nah. Bilanya parai, bilanya diganti. Kayak Pak? Kalau di masjid lain parai Bang. Munpian kan hendak duduk nih siapa aja yang membaca. Kasih ini bisa sudah. Atau kayaknya lah, pian tetap aja datang berjamaah maghrib bilanya ada duduk di sini. Berarti pengajian toh. Kini bisa ikan apa pengurus WA ulun ya lah. Enggih. Kirim salam kah?